Cai mulih-mulih. Pas betul. Nggih. Tengah bapa dija. Apa cara? Cepat mulih. Apa rugi bapa. Beras 5 kilo kan, bantu, ada truk, truk, ada truk, kan cara. Mun pejalan jenenge sing keterima. Ibu juang mulih-mulih, aduh, Bang. Aduh. Adi sesek musuh ranting kene kene. Udah beres ke pacar kene. Beres pacar, kan aku. Guru, tak itu, tak, Guru. Ece Guru kita ada di Sari. Ada, Guru, ada. Ada, anu, nih, yen dini ke di Karang Kucing. Do lebihan ke dasa, 20 cening alih anak lo. Bang, guru ni mau kena. Yen cening lantas kene keto, yen bakal ngentenin anak ke buka guru. Guru, ensé teka Kusumasari, yang ada yang tiang mati, Guru. Kita mau Kusumasari, kedah Kusumasari, tiang, Guru. Yen lena kene kubu suruh Kusumasari, sing lagi. Tega, tega. Aduh. Aduh. Mendak degil, degil, degil. Kene. Yen kene mirib bapak yon, ibu kok sulah. Nih, tumasan, inasan mulu ning macan medem ya, Bang. Ah, elah, oh, ya, mungkin apa? Boleh melah, sing terima di anak guru. Nih, kengken bakal tagih kok. Aduh, bener. Yen kadena, di gede kedapat. Kene nih. Dah cening sebat. Jani nayo wiweka wangko. Ane malu pang cening kemo pang sing raos. Yen dadi idih anak buka guru, mara teka ke pamuntuk ngeling ya. Ah, nggih. Kuda-kuda, Ngen. Nah. Ya, mulai. Iya. Nggih. Nangkil kemo ke dina Datu. Hah. Guru kenal tak betul? Wah. Mula luung anak buka guru ning pidan yen sing ketok kengken. Soulmate ne, soulmate. Adi raose, tele guru lihat anak, lah lihat anak, kuda guru lah mana? Ini bawen, pangadang hitung kesugihan guru. Mangkin ampun dohan Cina mau putra. Begitu lautan. Ini, cuk, pejalan guru. Oke, ini, terus. Lén, yén bang kena Elia, kayang pejalan mesti lén. Lén. Pang manis kan pakai susu. Bungut kan nganjuh lah, pasti nyak pesu munyi. Duh, bungut. Tidak, jangan duit. Cara laci-laci, bungut tidak disarang sorong ya. Ada anak buruk di kepala cuit-cuit. Bajang, eh. Bajang. Turna né. Ditu bajang né, turna né. Turna né. Au. Oh. Né sing takonin. Takonin turna. Beduda né, beduda. Beduda? Bajang jegég seksi. Ah, né beduda. Duda itu beduda. Oh, duda. Ngomong sing kedong duda. Udah balik kan, oi, udah balik kan, Reca orang duda. Oh. Oh, nu bajang. Bajang, ya. Bajang. Mangéngkén sih. Sana walemu. Sing cekene. Wah, yang baru sempoan kan. Wéh. Mau kira mai sing ngalih nang ragi maro. Wéh, nih, mau kawin suntikan. Hah? Bukan suntik. Tapi bajina ah. Ya, orang buang. Oh. Ngelur lamonnya bekelin buang. Oh, nyangkut keturunan ibu nih. Ibu yang Ibu duh. Yang sing buduh. Eh. Yang nyam. Nyam umu. Aku nyam umu kayak cenik nih. Ih, saya nawang cenik-cenik dapat kerinyi. Eh, kan? Iya, biar cenik ini rasanya. Jangan salah. Oh, cenik rasanya, kan? Rasanya. Coba yuk. Bang, saya nyoba tabio kerinyi. Guys. Ini Bang tabio lombok. Kuda ngelah tabio. Hah? Kuda ngelah tabio. Tabio ngelah besik, taluh ngelah dua. Besik ngelah tabio. Oh. Cenik apa gedé? Sedang-sedang gitu. Oh. Ané bén dua tuh ijang ayam. Ané bén dua? Heeh. Sing adi orang. Tuh, tumben nepuk kuning yuk. Ai. Ai, kenyang deh. Kawan si kenyang deh. Eh, kan? Maksud gitu. Kenyang apa? Terus yang kenyang matang nih, ngangsut di lambung. Saya lawan kenyang manis ya. Ada cara barang saya nih. Dikup, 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 ada bener makan. Oh, masa gitu caranya karo cewek, ah, nggak romantis, ah. Cekut, nggak sing tawang. Eh, main, main, nggak rayunya, main. Ah. Cokot nagih macam-macam, pak-pak, Mas Boy. Dia kena bapak. Galak gedé. Mungkin gedean, Boy, ah. Wéh. Boy, nama pak, lek, Mas Boy. Yén né bakat juang, wis aneh amat matur. Eh, dia nagih ke bapak. Kena bahasa kesep-sep. Oh, rayu nak, eh, masa gitu caranya? Ini, iki, apa perbedaan monyet dengan kamu? Apa perbedaan monyet dengan aku? Kalau monyet bergelantungan di kayu. Kalau aku? Kalau kamu bergelantungan di hatiku. Nah, cang, Gék, Gék. Eh, né apa adané? Né. Oh. Jubal. Wéh, jubal. Apa né? Né apa adané jubal? Ada nak kéné né suah. Tuh kita lus-lus nyanan anu anyang-anyangan nyen. Né ada ibu jari. Né ibu jari. Yén né? Telunjuk. Yén né? Jari tengah. Yén né? Jari manis. Sing jari manis. Apa? Karena manismu sudah ada di dirimu. Eh. Ah. Yang jadi lagi, jadi ya. Ujang apa badé? Iya, nak rayu. Oh, iya. Oke. Eh, gendeng, gendeng. Bisa apa gendeng? Bisa dengan nang, nang. Kebaluh ugut. Ah. Yang boleh ini sampai di dong lu, dong. Oh, kawin tuh, kawin nang mati, baluh ugut. Mati tuh. Kayaknya seseng ben ngenu ngening gitu jadi ngening hidup. Udah jani gendeng gitu, oh, iya, gendeng, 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 nah, nah. Jani tuh. Ah. Nah, gendeng, gendeng. Bisa ané jak gendeng jak dua tuh, dawet, dawet, dawet. Iya, mau kengken, mau ulinan. Lale lu, Cak. Adi, sing, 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 sing. Eh, mau gendeng ané jak dua tuh, dawet, ada. Oh, mau gendeng jak dua, dawet. Dawet, duet, duet. Dawet lek-lek tuh. Mah, bodoh. Duet. Duet, dawet. Jak lu. Jak lu. Ah, trio. Ah, trio jak pat. Medom. Jak lima malah ceki. Nah, yuk, nih. Nah, yuk. Dini beli mengantosan. Lan jani gesang. Ini berarti jodoh yakin. Ya, mau makeplis. Siap, siap, ayo apa kejar? Boleh nggak bawa pesunan tekong? Mas Wejo aja ini lu jadi. Aduh deh. Sepanan kan. Lu jana jodoh. Ui jodoh ya. Nah, nah, nah. Salah. Cocok. Tawang, tawang. Salah kali kawo, timun kali kangin no. Galak né luo, kimud né wani. Galak lo kéto. Aduh. Pura-pura, geng. Adi tawang apa? Adi tawang apa godoh jak keluar. Né pura godoh biasa jak keluar gitu né. Godoh, jodoh. Oh, ya, katanya godoh. Aku nyaki milu-milu jijik, jijik. Eh, jijik. Eh, yén bangé ké. Jujukan. Eh, jijik, jijik. Wih, ayo. Hah? Juangmu. Nah, tu juang tiang ajak tidur. Hah? Oh, iya. Kali lebih matah di balung lagi. Hai. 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 Eh, Pak Haji, ada lu kucit. Wik, wik, wik. Hai. Hai, kita naik. Itu, itu, itu kalpungkat. Aduh, kéweh aja ngajak kéné, bodo nak bajang, lemes kéngkén. Sing bani, sing bani. Nah, kan nganten sing bani kéngkén kena lu sing bani. Sing bani. Nah. Ah, sing bani, yang muda sama bani. Ah, tuh. Kéngkén asal, kéngkén asal. Apa dah? Apa itu? Hah? Apa itu? Mesti gitu loh. Konén nang rasa, boy. Ini coba. Ijo tuh. Tuh. Apa? Kejuk, kejuk, kejuk itu nih. Ada kan ketakonan, kejuk-kejuk tidur apa beteh? Ah! Waduh, waduh. Yang né tidur? Né tidur né biasa kejuk juga, kena angguk-angguk ngomong-ngomongnya. Oh, yang né beteh? Né beteh kan biasa sih. Engkén. Aku ngamuk. Oh, Tawaji. Eh, tidur angguk ngamuk. Lin, Lin. Kejuk-kejuk Tawaji tuh. Apa? Gunung Agung sih, Gunung Batur sih. Udah liu ke gunung. Eh, oh, né malu. Nah, ini tende kamu dia naik kampung. Oh. Jero, jero nak istri. Ampun, jero salah tampi. Nah. Kurang, iki nyaman tiang dadua. Tiang kal mriki tangkil ring Ida Dayu Datu. Nah, Dayu Datu, tiang iki Dayu Datu, Dayu Datu. Dayu Datu. Dayu. Nyén raosan cai Dayu. Niki. Coba Dayu Datu, Ji. Anu. Né orang cai Dayu Datu. Sira niki. Panyeroané tuinyan. Lain, cuman aku ini becek-becekan batin. Wéh. Men orang Dayu, dia makan kumu metipu. Nyén orang tiang Dayu. Orang nak tiang Dayu, udah metipu, ada sini. Menyén Dayu. Dayu Klinyar. Oh, Klinyar. Bang, Dayu. Siapa nama orang Dayu? Yén suba ngajak guru, sing ja kita duka. Nah, kéngkén sambrang mangka lupa. Ajerih sami para bantu. Kawikan Singgih Ratu sané ngawinang. Nggih. Kawikan Singgih Ratu sané sampun kayan loka, nika mawinanipun ajerih. Nuju seneng kula kéto. Nyén sing ngalang gelah dini di pasraman. Inan sugih mawibawa inan naé. Sing ada bani nelakan telapat-telapat naé ka pasraman. Dingeh cening, yén liwat mai ka pasraman, yén ngelah kenehé sing luung, pun cening. Pun, pun, pun. Apané jani gelah suba nawang? Gedé té pamekas. Kagiat saja gelah. Nepukin Gedé Tangkil mai ka pasraman, tumbén kén mani ngajak liu saja. Gedé bani lakar raosang yata tunas mai ka pasraman. Yén ten gumanti sarat pamargin titiang, rikapan titiang tangkil singgih Ratu. Yén sing sarat, yén sing ada lakar tunas, sing inget mai tangkil ka pasraman kéto. Boya sapunika. Riantukan titiang nika raris ring Karang Icén. Sugra titiang sampun sapunapi. Sadina-dina kadi rasa ngeték pipis titiang sepanan. Awinan kena tangkil. Liu ngelah brana sepanan kadi ngeték pipis. Sing ada parekan yata panyeroan ring ulung ngeték pipis. Menawi wénten seket juru rasa kabaos kadi mangkin agunting kalah kadi itu. Eh, banyak luung, banyak luung, nah, itu melelot. Aliang dari Sing kéngkén, Lén, lawan dulu. Itu sing melelot. Né panak gedéné. Inggih. Ada secara godoh embong aja. Kan ya godoh embong, aduh. Aduh, kan ya ongol-ongol, goblok. Ah, betul, goblok. Godoh embong. Pianak titiang puniki wénten niatipun ring pianakipun Ibu Kusumawati. Sing luwung ida jegég, ya. Yén inggih punika sampun lemah, kemawon pianak titiang katular pangamaripun. Kantos ada pangawasu, kantos ada pangawasan, sesek pas panting pianak titiang teka mulih. Niki mawinan Lamar gedéné tapi niki. Nah, né jani né syarat lamar tadi apa tunas? Apa, apa, apa? Yén inggih punika Ratu sampun sering wijayang ring ibu di panjang. Titiang kabaos lanang wadon. Yén titiang tangkil lungsur ledang singgih. Elah, elah. Atepang nang muani kelawan nalu. Kejauhan lelima atepang idang. Pinunas titiang kadi mangkin, mangda anut kawéntenan titiang. Yén nomor tangsil, Bu. Kadi barang sampun niki nomor 2, nomor 1. Yén tunda kita senyanang, kita sumanang saya. Yén jang ini kelas nomor 1, Bang. Niki, yén ini wong ato yang dibutuh. Kadi rasa, ingat jare katon sing aduh. Yang asuh gedé nak sugih masih itu. Suba siaga, nerima kuda, lalapan balik nangkep pipis. Sing ja liu lalapan nangkep pipis. Banyak sepadan kelawan dengan-dengan. Bener. 2 tali ringgit perak. Adi muda, Emas yang 500 orang lengit ke tadunan. Wah, wah, wah. Aduh, aduh, pengidang ada nalo, pengidang ngelawan. Duh, sing bani pesunan. Bani korban aja negak. Oh, iya, oh. Oyong, oyong, oyong. Sing cemburu, sing ngelah pipis, kéwala benang jani, yén bo benang lali muda, sinah ada ané bakal temu bunga anak muda ini. Bunga apa sing wah, 2 kali lipat perak, dua kali lipat. Céléng kada sapi itu, Bang. Hah? Céléng kada sapi. Apa céléngan, Bu, ilang? Kok céléngan ilang? Aduh, kepéné ngelanang kuat. Merasa moto baik. Tarik ke, tarik ke, ada kemarin, ada. Aduh, yén kapica sing 500 menawi tunas. Sing dadi tawang. 2 kali ringgit perak. Titik. Oh.